Kuki News vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 19 July 2025 ni a jong igamsung uva thilsoh ho le gamdang ho thilsoh jat chom chom ho hin update kit u hitin. KZC in NFCC henga jong hi ban ho ladoh tauvin tia jong hi tepna ana neiuve ti hi mu ahin, ahinla hichea KZC in thumna ahin neina ahilouva ahile, ichenkhompiu Milong ho henga press release ana bolna chung uva Meitei hon ajat jatna manipulate abol uva, eiho kikah a lungdam louna ding ahilouva ahile khat le khat kikah a kinahsang theina ding thu jat chom chom ho a post ahin le bol uve ti ho jong chu imu diu ahin, tuni thilsoh ho bang chu ivetna hile lainat aumin, Kuki pomlou ho ahilouva ahile Kuki vetda ho dinga vang chu kipah tah nikho jong himai thei ahi. Ajeh chu hiche tobanga Kuki chate noise tah a ikibolna ho chu ivetna hile lainat aumin, masanga Meitei hon ahin phah ngam louna ho jong tua hi Meitei hon Milong ho hi ahin tep, ahin tep uva, aphah theilouna chan ho geiya hi ahin puidoh uva, hiche chan geiya chu tuni Impact News ahin, ipi ipi news atiu ham, hichea Meitei hon news chu ivetna hile Meitei in hiche lai chan chu masanga jong ahin chot ngam lou ahin, ahinla tunia news ho bang chu ivetna hile thinglhanga jong Meitei ho ahung kaldoh pan tai ti ho jong hi mu ahin, Meitei hon jong tuni chan geiya hi Kuki chate iti khosah u ham, ahilouva ahile iti um u ham ti hi avetlhah nom keu ahin, hichena dinga chu Meitei ho hin ichenkhompiu Milong ho hi atil atil uva, tunia ahin tildoh phat uva chu amaho jong thinglhanga hung kaldoh uva ahin, ahinla eiho hin asalai ilho khah u ahitan, phat khat tengle Milong hon jong ahin lho thotho diu ahi. Phat masa jong hiche tobanga hi tohgon ana nei uva, Shirui Lily Festival a chu ana cheuvin ahile, nikhat nini seh seh aga kilhon khom uva hijongle ahin kiphindoh uva, ichan ham khatna amaho le amaho kikah a jong kinahna ding lentah ho hi hung potdoh thei jenga kimu ahin, tu chunga jong hi kanam mite ho lungneo lou diu ahi. Ahinla eiho kisem phat phat ahitan, khat le khat kilungtoh tah a pan phat ahitan, tunia hi ipan vah louva, hiche ho ibol vah louva ahile igam u hi hung neo ding, isei ma bang uva idinna ding jeng jong hi lungngam tah a dinna ding amun hung umlou ding ahi ti pa hi kiseidoh nomin ahi. Chule tuhin abanban in update ho gave leu hen, hiche hi Saikot Village Authority hon hetsahna ahilouva ahile hilchetna ahin neinau ahin, amahon hilchetna ahin neinau hi ahile Kolasib, Mizoram a Kolasib a jail a um khat in, hitia chu a address hi kei Saikot mi ho kahi tia hi aseidan ahin, hichena chunga hi Saikot Village Authority ho hin hilchetna ahin bol uvin, Mister Seikholen Khongsai kiti hi Saikot khosunga acheng pon, Saikot record na jong amin ajao kha pon, hijeh a chu hiche tobanga dan dihlou tah ahilouleh dihlou tah a address kipe hi phamo kasauve tia jong hi Saikot chairman James in jong hitia chu phondohna ahin nei ti jong hi mu ahi kit in ahi. Aban le tunia chu nute hon panlahna jal a asagi channa, asagi vei channa, jangna dopna hi ana bol kit uvin, hichea jong hi Meitei khut a ana molliamsa ho, genthei tah a ana lengvai a, ahilouleh a inko angailut tahtah ho, ana channa ho, hiche ho hi nupi hon, tahchanu hon pan ana lah uva, amitlhi thehhulna diu le amaho dinga jong thil khat beh a phatchomna anei theina diu tia hi jangna dopna tia hi kithopina ho ana bolna ho jong hi asagi vei channa ho jong Pathen lungset in hoitah in ana chalhah in ana bol thei uve ti ho jong hi mu ahin. Inam sung uva hi tu le tu a hi ivetna hile inu te ho, i u te ho, i nao te ho panlah dan, tahchanu ho panlah dan jong hi ja um tah ahin. Ajeh chu tuni chan geiya hi gal boina hihen, ahilou vaile insung boina hihen, hita khat le khat kithopina ding hihen, hiche ho jouse a hi nute ho le nungah hon pan alah uva, tahchanu hon hita chu kei hiche kahi, nang khuche nahi ti umlou hela pangkhom uva, athei chan uva hi tuni chan geiya jong hi sum le pai tohkhom thei ho jouse tohkhom uva, genthei hahsa ho hita hi ahin kithopi uva, inam sunga genthei lengvaiya asopi, a insung mi ijat ham khat angai tahtah ho, ana chan ho, tunia hi amahon lhamonna ho neiya, hita chu sum le pai tam hih jongle kithopina neiya, aban bana hita ahin tosotna ho hi nute ho tuni chan geiya pan la nailou hon jong thase lou hela pan ilah uva, hiche jangna dopna ho hi itosot uva, hiche sanga hoijo le phajo a tahchanu hon pan alahna hova lolhinna anei jing theina diuvin eihon jong pan ilah u angai ti hi kaseidoh nomin, amaho hin a insung jong vekol man louva, igam inam a dinga pan alahna ho hi ivetton uva, hiche tobanga chu eihon jong itosot uva, inam sung uva boina hitahtah ahiloule hahsatna hitahtah, tahchanu hon pan alahnauva hi eihon jong itosot uva, hiche sanga hoijo le phajo ahin boldoh theina diuva jong hi itosot jing diu ahi ti hi kaseidoh nomin ahi. Aban kitna hi KZC in press release ahin bolna ahitan, KZC in FNCC kiti ho loi, ti chu Foothill Naga Coordination Committee ho henga hi lekha ana thotna, hichea amahon ana seiu chu tao thei chana tao ahitai ti ding ahi. Lekha thot ding, press release dinga jong anem thei pena thu aseiu ahin. Hichea amahon aseinauva chu genthei hahsatna hi May 3, 2023 a pat a Kuki le Meitei kikah a nasatah a boina hung lhunga, in 7000 val kihallha a, houin 360 val kihallha a, hita chu mi jong asang tela, aja tela thi ahitan, ahinla tunia hiche tobanga khat le khat kimusitna a vaina ho mo, ahiloule hiche tobanga khat le khat kisuhgentheina ho hi boldau hitin, Christian ihiuvin, Christian ihi dungjuiuva, eiho le eiho kikah a hitihin kibol pou te, tia hi ana seiyin ahile, Meitei hon hiche letter ho hi ana sim kit uvin, hita chu Rongmei ho min mangcha a hi ajat chom chom a hi thusoh ahin bol uvin, hiche kikah a hi Pathen thu je angai poi, ahiloule Pathen hou le houlou kikah ahipoi, hita hi kinoise lou ding ahi tia jong hi ajat jat na hi thu ahin post na ho jong mu ahin. Tunia news reporter teni jong chu kimu lang kibeng le thanop um jing ahi. Ajeh chu hichea Foothill Naga Coordination Committee hon asei nom lou chan chan jong aseisah got nana u ahin. Hichea amahon normal tah a thu agah doh uva chu ahile, hiche a leader pauvin thu aseina a chu asei khat chu ahile, Naga gamsunga Kukiten amaho min akisah uva lamlen alhung uvin ahilouva ahile, hiche Naga gamsunga amahon khothah thah asem ho pa hi keihon kapom pouve, tia chu agah sei ahile, Ahuti ahile thingnoi chungchang hiti khati tia ajat jat hi seisah teitei ding agot u ahin. Ahinla amahon aseina ho jouse uva jong chu ase sei ding hi ahepouve ti hi mu ahin. Tuletu a hi Meitei hon jong nasatah a Tangkhul ho hi, Milong ho hi nasatah a pressure abol uva. Hitia chu aning aning a hi abol u ahin. Amasa chu Tangkhul ho ana bol uva ahile, Tangkhul ho toh Shirui Lily a nasatah a hung kiboi phat nauva chu Tangkhul lang hi adalhah kit nauva. Alangkhat langa Liangmai ho tua hi ahin til kit u ahin. Hiche hon jong ichan gei pan ahin lahpi diu ham, ahilouleh ichan gei a ahin tildoh uva, amaho le amaho kikah a ichan a hung boi kit ding ham ti vang hi seithei ahipon, hijongle Pathen houte ihiuvin, Pathen henga hoitah a thum kit leu hen, hiche jong hi Pathen in alampipi ahin gon kit ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, phal le se le Kuki chaten ikineppi pen Kuki Zo Council hon tunia hi inam thalhenga thu aseina ho tua hi amahon totnopna anei ho pa vang hi ivetna hile lunghan jong aumin, lainat jong aume ti pa vang hi mu thei ahin, hijeh a chu kanam mite ho tua hi mo um phat ahitapoi. Khat le khat thingnoi hihen, thingchung hihen, aboncha a hi khatna idin khom uva, pan ilah lou uva ahile, hiche sanga genthei jo hahsatna dinmun a hi ihung din kit diu ahi ti pa hi kaseidoh nomin, akhenkhat in tekahna jat chom chom abol tan, Pathen in Kuki chate kipumkhat uvin atiuvin, ahinla ikipumkhat thei pouvin, gal ihin pe kit in, ahinla hichea jong hi eiho le eiho ikiboi jing nalai uvin, hijeh a chu gal ni ihin pe got kit ahi ti chan gei jong hi asei loi i um kit uvin. Alangkhat a chu igel ahile dih ahi. Tunia jong hi Pathen in gamtum eipeh got u ahin, ahinla tuni chan geiya separate administration ithum nauva, separate hi Pathen in ahahsa pen ahin ti chu Meitei le Kuki hung kikhen jah ding, gam hung kihop ding ti hi hahsa ahin. Meitei gama jong Kuki kicheng, Kuki gama jong Meitei cheng ahin, hiche chu kikhen taute kiti le thil hahsa tah ahin. Ahinla hiche chu Pathen in lhakhat kah a eihin bolpeh jing ahin, tua ipoimo pen u hi administration bou ahin. Eiho le eiho kivaipoh ding dan, eiho le eiho kilungtoh tah a vaihop ding dan tina ahin, hiche pa hi iboldoh theilou jeh uva Pathen in tua hi khat le khat ikitoh theina diu, kivaihopna apotdoh theina dinga hi ichan ham khat a ihin engbol nalai ding ahi ti pa jong hi i accept u ngai ahi. Tua jong hi kilungtoh tah a khat le khat ihung pankhom uva, khat le khat hoitah a ihung dinkhom thei uva, khat le khat ihung kihu thei teng ule, Pathen in hiche iboina ho jouse hi ahin nomang ding ahi bouve. Ahinla hiche chu ibol theilou uva ahile, Pathen in ibol theina diuva hi ichan geiya gotna ihin peh ding ham ti pa jong hi seithei hi nailou ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, khang u hitin, tua hi kisem phat phat ahitai. Pathen houte ihiuve iti uva ahile, igamsung uva thil phalou ibol ho, business ibolna ho hi ngau hitin, inam sung uva damtheina, hiselna aum theina dinga jong hi khat le khat ikimuto uva, khat le khat ikihetto uva, khat le khat kilungsetna hi isem u angai ti hi neocha iga seibe thei u hintin, tua hi Kuki Chief Association Manipur hon jong thukin kouna ahin bol uvin, tunia hiche ahin tahdoh u ahin, hichea amahon thukin kouna abolnauva hi ahile, anikho hi 24 July 2025 Thursday ni hiding, Sahilka Office Kanggui KPI a, amun chu hiche lai mun hiding, aphat hi ahile pung 11 hiding. Hichea hi inam sunga seilouva kho aum tan, hijeh a chu ahithei ahile Kuki Chief Association Manipur Executive Member ho jouse le District Chief Association ho le Block tina Chief Association ho jong hung jao dinga tepna ahin bol uve ti hi mu ahin, M Thangboi Haokip, Information and Secretary a kona lekha hung kithejah ahi mu ahin. Hichea ahung lou ho hin nung le ki-oimo lou ding ahi. Ajeh chu nahung lou jeh in ahung ho cheng kihoulhahna, thulolna chu napom ding ahi tia jong hi, lekha ahin thei uve ti jong hi mu ahin. Ahithei chana hichea jong hi haosa'n pan ilah uva, igam inam ihuh theina diuva hi, hoilai mun hijongle idel soh kei uva pan ilah soh kei diuvin kanam mite ho, haosa ho avelin kahin tem kit in ahi. Amasa a jong chu Liangmai hon thu ahin sonau jong chu ivet na hile Chief Association le Chief Chairman hon thu ahin so ahin, Chief le Chairman hon thu aso ahi jeh a chu, tu chunga jong hi Kuki nam sunga Chief hon donbutna pe ding ahilou vaile, hiche chungchanga seikhomna nei u hite tia chu kouna ahin bol u ahin, ahithei chana haosa ho kikim tah le kilungtoh tah a vai ihin hop uva, Kuki nam a dinga phattheina vaihop lhahna khat ahin neina diuva jong hi Pathen in phatthei hin boh jing tahen. Tuhin UK gamsung gasei u hitin, hiche chu United Kingdom chungchanga thilsoh ho neocha ga update kit u hitin, hiche current affair ho jong hi simlai ho dinga poimo ahi jeh a chu ihin jaosah jiu ahin, tunia BBC News a kona thu kimu dan dungjuia chu ahile, hiche England gamsunga jong hi masanga chu 21, kum 21 na patna vote kheh thei ti ahin, ahinla phat chomkhat jouva chu, 18 chunglang sen kheh thei ti ahin, ahinla tua hi next election teng le hin, next general election teng le hin, kum 16, kum 17 hon jong vote anei thei diu ahitai tia hi phondohna ho jong abol tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche tobang hi mi khenkhat chun UK ho bou ham iti maithei u ahin, UK keu ahipon, gamdang dang hon jong abol u ahitai. Ipi jeh ham ti ahile, tulai a hi gave leu chun a update pen ahilouleh thuhe pen ahilou vaile, social media a, thil ijakai post thei pen ho jong hi ivet na hile, tehse ho khang chu kichai ahitai. Masanga chu, Prime Minister ding hihen, Chief Minister ding hihen, alamkai ding mongmong hi hoilai gam hijongle lamkai ding ahung kitel teng le hin, akum upa lang ahilou vaile, kum 50 chunglang ti tobang, kum 40 chunglang ti ho tobang hi, lhenna um ji ahin. Ahinla tua hi khovel ahung kikhel dungjui le generation ahung kikhel dungjui a hi, alen lang ho sanga hi aneo lang hon thu ahe jouvin, aneo lang ho hin vai ahop jo u le ahoi jo e ti ahitan, hijeh a chu alen lang ho akinganse le aneglect in, khangthah lang ho joh hi hatosot joh ding ahi ti pa hi amaho kilolna khat ahi jeh a chu, tua patna next general election teng le hin UK gamsunga jong hi kum 16 a patna vote nei thei ding ahitauve tia jong hi, thuso abol uve ti ahin. Mi khenkhat in ahile gamdang ho jong kum 16 aum in atin, koi koi gam ham ti jong hi ihet nom diu katahsan in, example dingin neocha gave leu hen, Austria ahin, Austria a jong hi 16, kum 16 a patna hi, vote kheh thei ti hi amaho European country a, European Union country a dinga jong hi amasapen le anempen hiche kum 16 ana la masapen ho ahiuve. 2007 a patna hiche gam a hi kum 16 hon jong vote ana nei thei pan u ahitai ti hi mu ahin. Chule Brazil in jong hiche tobang ma a chu kum 16 ho hi alah uva, kum 16 a patna hi vote nei thei dinga hi, kilolna anei u ahi ti ahin. Aban kit na hi Germany ahin. Germany a jong hi kum 16 a patna ahin. New Zealand a vang hi propose abol nalai u ahin. Tua hi Supreme Court in thu ahin tanlha a, agamsung uva kum 18 hitalou dingin kum 16 a patna hiding ahi ti pa hi, hiche ahin phondoh ahile, hichea hi amau gamsunga jong chepei ding ahitan. Aban le Norway, Norway a jong hi tua hi trial election ho kum 16 a patna hi trial election ho jong anei pan tauve ti ahin. Tua aban kit a chu ahile, tua hi general election ahin nei teng ule kum 16 a patna vote nei thei ta ding tia, hiche UK hon jong phondohna anei kit u ahitan. Akhuti ahile chun hichea gam ho jouse jong hin kum 16 a patna chunglang sen vote anei thei ding ahitai ti chu gahet theina diuva isei u ahin. India context a vang hi isei ahile chun India hin kum 18 a patna chunglang se in vote nei thei ding ti hi, Article 326 dungjuia, Indian Constitution dungjuia hi achepi jing nalai ahi ti hi iga het thei diuva isei u ahin. Ahinla India jong hin ana khel lou ahipon, India jong hin, masang lai tile hen 1950 laiya chu kum 21 a patna hi vote nei thei ding tia hi kilolna ana nei u ahin, ahinla khang ahung che, ahung che in 1988 laiya Rajiv Gandhi hi Prime Minister ana hi laiya chu Rajiv Gandhi in jong hiche ana khel a, kum 21 hitalou dingin kum 18 a patna bol u hite tia chu kum 18 a patna abol u ahin. Hiche kum 18 a ahin bol a patna chu tuni chan geiya hi Indian chondan dungjuia chu ahile kum 18 a patna chunglang ho hin vote kinei thei pan ahi ti chu iga het thei diuva isei u ahin. Hiche hi injo a jong iga sei tauvin, generation ahung kikhel dungjuia hi, old age ho sanga hi, young age ho joh hin thu jong ahet u, chule vaihop dan jong he ahitan, hijeh a chu masanga chu, alen langlang ana kitel ahin, chule mi jong ana damsot in, kum 100 chung langlang hing jong hi ana um ahin, hijeh a chu, hita chu kum tampipi hi ana lah u ahin, ahinla tua hi ivet ahile, acha, anu in acha avui ahilouleh apa, anu apa in acha avui sanga hi, achaten anu apa avui sanga hi, anu apa joh in achate avui hi kitam ahitan, hun kino dan chu kati e. Masanga kum 100 lailai ana hing ho chu, tua hi kum 100 jong kihing jou talou, atam pen a kum 70 kihing thei tobanga hi um ahitan, natna jong atam tan. Hijeh a chu, hiche kum ho hi ahin khin neo neo, ahin khin neo neo uva, kum 16 a patna vote nei thei ding tohgon ho chan gei jong hi hung kinei suh ahitan, ahinla tua jong hi eiho nam sunga ilamkai ho jong hi a warranty kichaisa ho jong kipai theilou hita chu ikoi koi koi jeng pau jong hi ilhahsapna khat u ahin, inam sung u hi eihon jong khel u hite ti uva ahile, inam sunga atha ajung je thei ding ho, khangthah ho itel phat u ahitai. Hiche example lah theina dinga jong chu kahin sei ahin, inam sung uva lamkai ho hi alung ning theina lai uvin, alung u alen theina lai uvin, ateh gam tauvin, hijeh a chu tulai khang toh chondan toh hin ima ivaihop dan u hi kitoh thei talou ahi. Ahithei ahile tua hi khangthah hon pan ilah phat u ahitan, ateh ho lang sanga hi akhangthah deu ho, kum 60 noi lang ho hin pan ilah phat u ahi ti hi, nam mite hon jong ihet uva, hiche dungjuia chu ivaipoh dan ho uva jong hi kum 60 chunglang ho hi pension ikipeh diu ham, angah diu ham, ipi ham khat vang ibol lou uva ahile, i nam sung uva kikhelna hi hung hahsa ding ahi ti pa hi ka seidoh nom in, eiho a gam neilou ho sang sang a jong, gam thupi tah tah, gam khangtou tah tah in jong, hiche tobang policy anei thei ahile, tuni a hi eihon jong hiche gam khangtou ho chu i vetton uva, amaho natoh dan a hi na i toh phat u hitalou ham ti jong hi, achaina i ga sei thei uvin tin, tuni Kuki News ve jouse na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.